Mangc gaax ih hnoi ninh mbuo zouv haaix nyungc nyanc, ninh mbuo mv jangx mbuox yie nziouv deix, daaih ziux ninh mbuo. Wuov naaic maaih camv nyungc nyei oc. Yie mangc gaax maaih haaix nyungc caux haaix nyungc. Wuov naaiv mbiorngz m'nqorngv, salmon nyei m'nqorngv. M'caeng naaic haaix nyungc? O, norqc caux haaix nyungc bei naaic, mangc gaax zieqv duqv nyei fai. Gorngv hoc. M'caeng haaix nyungc? Njiec deic. Koi norm mangc gaax nor naaiv haaix nyungc naaiv. O, maaih ga'naaiv-sui. Mbuo mangc gaax, wuov haaix dieh nor mbenc haaix nyungc. Naaiv caeng naaiv haaix dauh zouv daaih? Juangc daaih. Mix oc. Ih hnoi nor mangc daaih kuv nyei oc, mienh muoz aac. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih nyanc taux maaih biei nyungc bei, biaa nyungc. O, aengx maaih deix huaav dieh naaiv dangh mbuo mingh mangc gaax. Mbuo hengx da'maanc mbuo zoux mbui haic. Mbuo mangc gaax huaav dieh, naaiv maaih haaix nyungc nyei huaav dieh. O, dieh deix naaiv mbenc duqv daaih mangc gaax. Mv nzormc maaih jangx ninh mbuo ndamv wuov mbiorngz m'nqorngv. Mv nzormc maaih wuov njaih deic norm bei. Wuov nzormc maaih, ih zanc mv nzormc maaih wuov norqc aapv. Mv nzormc maaih daaih wuov jai ndaatv ninh mbuo zin daaih. Mv nzormc maaih deix wuov mbuo dauh dauh yiem naaiv mienh naaiv dauh dauh oix qiemx zuqc nyanc nzengc wuov dongh mv nzormc mbuo naaiv. Mangc gaax oc, zieqv duqv nyei fai? Dongh mv nzormc naaiv dauh dauh nyanc hnaangx oix zuqc maaih. Mv maaih mv nzormc nor nyanc hnaangx mv kuv, nyanc liuz hnaangx mv ndortv ndoqv nor ninh mbuo gorngv. Nor naaiv benx wuov haaix nyungc? Lai-sui caux wuov dungx nyei bangv youh nor ninh mbuo gorngv. Dangh mangc gaax orqc. Mangc gaax ninh mbuo, o, naaiv deix maaih nyungc, nyungc naaiv mbuo Iu-Mienh zongh haaix nyungc aqv? Gorngv Iu-Mienh nyei zongh-zei hei douh daaih mv haih guangc aqv. Zoux taux ih jaax hnoi naaiv mv duqv mbuo, mbuo ziex gitv mienh, mbuo ziex doic mienh zoux daaih yaac mv guangc aqv, nzipc jienv taux ih zanc. Caux mv caeng naaiv mv haih guangc mv duqv naaiv. Hnangv haaix yaac daaih zuqc maaih mv caeng. Zieqv duqv nyei camv meih mbuo mv caeng aqv. Dangh yie mbuo seix nyanc mangc gaax oc. Ninh mbuo ih hnoi nyei gong-bou nor mangc daaih nor mbenc daaih kuv haic oc. Fungx wuov naaiv faaux deix njang deix orqc. O, naaiv maaih nyungc orqc sui. O, sui nyei naaiv, meih seix mangc gaax nyungc. Gorngv orqc sui meih seix aax mangc gaax sui nyei fai? Seix aax mangc gaax, maiv seix naaic meih kungx gorngv hnangv ninh mbuo mv sienx meih. Sui nyei, hnangv deix nyei. Yie mbenc ziangx loh. Mbenc ziangx jiez gorn nyanc aqv. Maaih camv nyungc haic oc, yie mbuo maaih. Meih mbuo hnangv naaic zoux daaih ninh jiez sin souv jauv oc. Maaih camv nyungc nyei naaiv. Daux gaux fai meih? Dauh daux gaux. O yie mbuo siang-hmuangx Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo ih hnoi taux mv hitv. Yie mbuo ih zanc aengx duqv caux jienv naaiv juoh, aengx caux jienv taux naaiv zinh goiv mbuo nyei biauv daaih yiem naaiv mbenc nyanc mbenc hopv la'haaix. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei hnamv, aengx dorh jienv juoh ih hnoi se daaih taux naaiv daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv nyanc hnaangx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh yaac tengx yie mbuo saau nzengc deix nyanc hopv bun yie mbuo nyanc liuz bun yie mbuo sin zaangc yaac wangc siangx nyei, yaac goux jienv yie mbuo. Wuov juoh njang hnoi, hnangv hnoi ninh yaac aengx nzuonx ndiev California aqv. Tov Ziouv Zaangc Diex yaac aengx ziux goux jienv beu jienv ninh domh jauv nzuonx, bun ninh maaih baengh orn nyei caux jienv ninh i dauh gu'nguaaz fun caux jienv ninh nzuonx. Tov Ziouv Zaangc Diex yaac ziux goux jienv beu jienv ninh mbuo maaih baengh orn nyei nzuonx taux biauv oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac laengz zingh taux mv deix nyanc hopv ih zanc mbuo yaac nyanc hnaangx. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox ganh ceix en ceix fuqv njiec norm biauv njiec norm dieh, dongh zinh goiv mbuo meih mbuo ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Tov Ziouv ganh ceix bun ninh mbuo, yie mbuo haih daaih nyanc, yie mbuo maiv haih ceix bun ninh mbuo. Ziouv meih ganh nduqc dauh haih ceix bun ninh mbuo hnangv. Yie mbuo zanc se laengz zingh taux mv deix nyanc hopv dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux nyanc hnaangx. Aamen. O, yie mbuo nyanc hnaangx oc, mbuo nyanc mv dungx nyaiv oc. Mv dungx nyaiv oc. Mbuo maaih wuov yietc dauh nyaam yiem ndiev California daaih, Mexico nyei, yiem Oregon daaih, ziux dangh ninh gaax. Gaax nyaam. Wuov zanc ninh daaih naaiv laaix zanc ninh benx siang-mienh mi'aqv. Naaiv mangc gaax. Yiem go nyei daaih nor, yie mbuo zuqc bun ga'naaiv lengc ganh nyungc nyei ninh nyanc. Mbiauz yaac bun mbiauz nqorngv naaiv, wuonh mbiauz nqorngv nor hlo nyei. Aengx njaih yaac kungx wuonh njaih deix hnangv oc, ninh oix zuqc nyanc. Bun ninh wuov nqorngv, bun deix, ninh maaih daaih, oix zuqc nyanc nqorngv ninh naaiv. Mangc jienv naaiv daaih. Sin ninh mv duqv nyanc lorqc, ninh nyanc naaiv, ih hnoi mbuo ganh nyanc nyei. Nyanc ndaatv oc, nyanc ndaatv, nyanc nqorngv, nyanc deix hnangv. Nyei daaih mv baac ninh bouh yietc norm, yietc norm oc mangc gaax. Mbuo, mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc oc. Bouh dauh duqv nyiuv maah meih, yiem go haaix daaih. Naaiv Alaska nyei njaih wuov naaiv. Naaiv norm njaih nyiuv caux njaih deix mangc gaax naaiv. Naaiv norm naaiv ninh nyei wuov zaux ndoqv mv bei. Ih hnoi mbuo lorz ga'naaiv bun ninh nyanc, mbiauz nqorngv aengx caux njaih deix, aengx caux njaih nyei ndaatv. Haih zouv, haih zouv, haih zouv wuov bun ninh nyanc liuz naaiv ninh jangx zuqc naaiv ninh zaux sietv aqv. Zorngx zorngx naaiv mbuo lamh mborn nyanc liuz ninh yietv jangx zuqc deix mborn naaiv ninh zuqc haiz nqaai nqaai wuov ninh daaih. Nyanc oc mbuo. Kuv haic nyei fai? Nyanc gaax kuv nyei fai? Kuv naaiv mbuox deix oc. Ganh nyanc lorh mbuo ganh duqv nyanc aqv. Yie mbuo taux bieqc dieh norm da'faam mv hlaax yie mbuo mingh mbatc nzunc aqv loh. O, mv dauh naaiv mv qiemx zuqc nyanc, mv dauh naaiv nyanc ninh phone hnangv naaic. Mv dauh yaac mv qiemx zuqc mv dauh ziux hnangv. Time to get dirty. Yie mbuo seix mangc gaax mienh muoz, dangh yie mbuo aengx seix kuv naaiv yie mbuo daaih aengx mbuox mbuo oc. O, naaiv maaih camv nyungc oc, yie mangc daaih naaiv daaih kuv haic oc naaiv. Haaix dauh yaac mv horpc daaih nyanc orqc. Haaix dauh yaac daaih ganh nyanc aqv. Haaix nor nyanc haiz kuv nyei fai? Gorngv kuv nor sung nor mbu'ndongx nyei oc. Kuv nyei oc naaiv, gorngv hnangv nor la'kuv naaiv zuqc sung norm ndoqc nyei. Mv maaih yangh nyei yaac mv maaih maeng nyei. O, mv nzormc naaiv zungv mbuo zungv mv gaengh gorngv niaa, mv nzormc naaiv haaix nyungc? Aapv. Norqc aapv. Naaiv wuov ndiev California nyei norqc wuov oc, mba'hnoi yie mbuo mba'hnyangx mingh ndiev wuov hiaangx daaih wuov. Mv deix mv baac daaih zeiz nyei, mv baac mv deix yie mbuo an jienv wuov. Jangx wuov ga'naaiv. Gorngv aapv naaic, jiex gorngv gorngv aapv. Haaix kuv? Ga'nyaah, meih se nyanc ga'naaiv, meih yie naaiv wuov zanc meih naaiv mv baac gauh mbuo, mbuo mv mingh buonv naaiv winter nyei njaih. Mv nangc nzengc haaix kuv aeqv, yie mbuo buonv winter njaih naaiv gengh kuv haic winter njaih naaiv. Ninh yaac mv zueih nziaaux, ninh mbuo mv nyanc ndiangx aqv, zongh ndiangx fai ninh mbuo kungx wetv ga'ndiev ndiangx-nzungh nyanc hnangv. Ninh mv maaih nziaaux aqv. Ba'hnyangx laih nyei hnoi mbuo, ba'hnyangx fai? Naaiv ih hnyangx loh, bieqc ndiev nengh mbuo daaih mingh buonv. O, เดือน 8 nyei naaic ninh zueiz haic, zueih nziaaux deix. Ninh mv seix zuqc naaiv. O, dorh deix nzuonx bun gauh seix mangc gaax, deix hnoi mbuo ninh daaih buonv naaiv winter. Dorh duqv naaiv, hnangv meih gorngv wuov deix ziouc dorh mv duqv naaiv. Norm naaiv maaih mueiz nyei naaiv, zieqv gaax duqv fai mv baac. Ganh yie mbuo naaiv maaih mbu'ziex dauh mienh nyanc. I, buo, biei, biaa, juqv, siec, liemh yie hietc dauh. Nyanc beuv nzengc, mv baac deix ga'naaiv buatc la'longc deix deix, mv baac maaih norm dorn nyanc duqv waaic. Meih mbuo naaic mv haih nyanc fai haaix nor? Gaax, ninh gorngv ga'nyaam nyanc norm mbiauz nqorngv taux, i norm mbiauz nqorngv taux hitv.